La'o hamutuk komemora Loron Mundiál Ai-han ne'ebé monu iha loron 16 fulan Outubru tinan ne'e, ho rekomendasaun ba governu. La'o hamutuk tersa-feira ne'e realiza komunikadu imprensa iha salaun La'o Hamutuk Bebora, Dili, hodi ko'alia kona-ba selebrasaun Loron Mundiál Ai-han ne'ebé sei realiza iha loron 16 fulan Outubru tinan ne'e. Selebrasaun ne'e ho tema Direitu ba Ai-han atu Hadi'a Moris no Futuru. Iha komunikadu imprensa ne'e, peskizadór no portavós La'o Hamutuk, Mariano Ferreira hateten, iha oportunidade Loron Mundiál Ai-han tinan 2024 ne'e, La'o Hamutuk hakarak hato'o hanoin no rekomendasaun ba governu kona-ba oinsá bele haforsa setór agrikultura, hodi asegura povu nia direitu ba ai-han ne'ebé natoon ho nutritivu tuir dalan ne'ebé sustentavel. Aproveita ámbitu debate proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 nian, espera katak rekomendasaun sira-ne'e bele ajuda governu no Parlamentu Nasionál atu diskute ho kle'an no aprova orsamentu ba problema setór agrikultura nian. Atu komemora Loron Mundiál Ai-han ne'e, La'o Hamutuk hakarak hato'o katak presiza investe ba setór agrikultura ne'ebé mak sustentavel liu, atu asegura ema hotu nia direitu ba ai-han. Ida-ne'e mak ami hanoin katak tema mundiál ne'ebé mak iha sira foti mós dehan katak direitu ba ai-han ne'e atu hadi'a moris no hadi'a futuru. Entaun, La'o Hamutuk ami akresenta tan dala ida, investe ba agrikultura sustentável, hodi asegura ema hotu nia direitu ba ai-han. Dala uluk, uluk-nanain, ami hakarak hato'o ami-nia parabéns no ba maluk to'os-na'in sira hotu, no mós kamponeza sira iha Timor laran tomak, no mós iha mundu, tanba ne'e loron ne'ebé mak espesiál ba to'os-na'in ho kamponeza sira. Maske ita-boot sira hasoru dezafiu oioin, maibé ita-boot sira kontinua envolve iha atividade sira hodi halo produsaun ai-han, hodi fornese ai-han ba ema barak nia moris. Tema mundiál ba selebrasaun Loron Mundiál Ai-han tinan 2024 ninian, maka dehan direitu ba ai-han atu hadi'a moris no ba futuru. No tema ida-ne'e fó hanoin ba nasaun hotu katak asesu ba ai-han ne'e sai hanesan ema nia direitu, i nune'e nasaun sira hotu tenke esforsu an atu investe no prioritiza atividade produsaun ai-han, ho nune'e atu reziliente liu, nasaun ida bele reziliente liu ho nia ai-han rasik. Agora, Loron Mundiál Ai-han ne'e fó hanoin mós ba ita hotu katak povu Timor-Leste barak mak sei hasoru problema asesu ba ai-han ne'ebé natoon no ho nutritivu, ne'ebé mak sei fó impaktu ba sira-nia moris ohin loron no mós ba futuru. Agora, fatór boot balu ne'ebé maka sai kauza ba produsaun ai-han no malnutrisaun iha ita rai maka produsaun ai-han ita-nia rai-laran ne'ebé seidauk másimu, no ita-nia dependénsia maka'as ba ai-han importasaun husi rai-li'ur, ne'ebé mak barak ladún fó nutrisaun di'ak ba populasaun no mós ba timoroan sira. Ita hatene katak liu tiha ona tinan 20 resin, governu Timor-Leste ho parseiru dezenvolvimentu sira gasta ona osan tokon ba tokon ba setór ka, ba promove setór agrikultura, peskas, pekuária i floresta, maibé seidauk konsege asegura povu hotu nia direitu ba ai-han. I ami rekoñese katak governu no parseiru dezenvolvimentu sira implementa ona programa lubuk ida hodi dezenvolve setór agrikultura, por ezemplu, hanesan harii ona irrigasaun boot sira iha munisípiu balu, distribui tratór, ita rona sempre halo distribuisaun tratór ba povu, ba komunidade munisípiu, fahe fini, no mós fahe adubu i fó subsídiu lubuk ida ba iha ne'ebá. Inklui forma estensionista sira iha suku no área rurál sira. Maibé, orientasaun programa hirak-ne'e barak liu ba hasa'e produsaun foos no batar, no seidauk fó atensaun hanesan ba oinsá promove produtu lokál sira seluk. Nu'udar konsekuénsia, Timor-Leste agora la'ós de'it importa de'it foos, maibé ita importa mós produtu seluk ne'ebé antes ne'e ita-nia agrikultór sira prodús hela iha rai-laran, hanesan fehuk-ropa, liis, tomate no produtu sira seluk. No ita hatene katak maioria fehuk-ropa, liis, tomate ita-nia rain barak importa husi rai seluk. I ida-ne'e, ne'e hato'o ne'e kuaze maioria importa mai husi Indonézia. Ba situasaun ida-ne'e, sai hanesan preokupasaun boot ida ba ita hotu tanba tempu hanesan ita-nia área agrikultura menus ba beibeik, tanba ita-nia rai produtivu sira konverte ona ba harii infraestrutura fíziku sira hanesan halo estrada, ponte, edifísiu no ba hela fatin. I agrikultura barak mós, deskulpa, agrikultór sira barak mós ho idade ne'ebé maka aumenta ba beibeik, idade katuas ho ferik, no ne'e afeta ba ita-nia produtividade, i mós tenke hasoru impaktu boot husi mudansa klimátika ba setór agrikultura, no ida-ne'e sei aumenta beibeik, beibeik liután krize klimátika ne'ebé mak akontese. Nune'e, iha oportunidade Loron Mundiál Ai-han tinan 2024 nian, ami hakarak hato'o ami-nia hanoin no rekomendasaun balun ba governu kona-ba oinsá bele haforsa ita-nia setór agrikultura, hodi asegura povu nia direitu ba ai-han ne'ebé natoon ho nutritivu, tuir dalan ne'ebé mak sustentável, iha ámbitu debate proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 nian, ami espera katak rekomendasaun sira-ne'e bele ajuda governu, Parlamentu Nasionál atu diskute ho kle'an no aprova orsamentu ida ne'ebé sensitivu no fokus ba programa sira ne'ebé atu haforsa setór produtivu, liuliu ba setór agrikultura ita-nia rai. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.